Okay, welcome everybody, מען האלט סימן רט"ז, סעיף א'. א נייע סימן, א נייע געשמאק. א נייע ענין אביסל, מען רעדט ווייטער פון ברכות, אבער מען רעדט פון דיני ברכת הריח פון שמעקן. וואס גייט זיין אביסל נוגע היינט איז, זאכן, if we're gonna get to everything, איז דא, וואס איז אויב איינער הערט חזן לעמער? Okay, אדער א חזן צו מאכט א ברכה let's say אויף א חזנות, צו מ'הערט איינער שיין זינגען, אונז האבן געהאט דא זה שבת א beautiful חזן, more than one חזן, אויב מ'מאכט א ברכה אדער נישט, וואס איז זיין די דין אין בשמים, א מענטש let's say goes to duty free and start smelling things אויב ער דארף מאכן אויף דעם א ברכה אדער נישט. און אזעלכע מין זאכן, די שאלה אויכעט maybe about gelatin, ס'איז דא א באוויסטע שאלה וועגן gelatin, if we get have time וועט אנקומען צו די שאלה פון gelatin if it's כשר נישט כשר, ביי זייער באוויסטע ענין. זאגט די הייליגע מחבר, דין הברכת הריח בו י בד' סעיפים, אסור ליהנות מריח טוב עד שיברך קודם שיריח, פאר ער האט הנאה פאר ער שמעקט די בשמים דארף מען מאכן א ברכה, און נאכדעם שמעקט ער. אבל לאחריו אין צריך לברך כלום, אז מ'מאכט נישט קיין נאכברכה אויף שמעק. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן א', אסור ליהנות, כמו דאסור ליהנות באכילה ושתיה עד שיברך, אזוי ווי ס'איז אזוי ווי ביי עסן, איז די זעלבע זאך, איז די דין ביי שמעקן אז מ'דארף מאכן א ברכה. ואסמכינהו בשעת הקראה, דכתיב כל הנשמה תהלל קה, דמשמע אף שאף הנשמה תהלל על הנשמה ואיזה היא דבר שהיא הנאת הנשמה בלבד, הוי אומר זה הריח. יא, און וואס איז אויב איינער וואס ער ווייסט נישט אויב ס'שמעקט? יא, אמאל איך ווייס די מענטש האט די זעלבע בשמים, נעגלעך, cloves, whatever, פון זיין פון זיין חתונה און האלט שוין צען פופצן יאר, און ס'שמעקט קוים. So first of all דאס נר מצוה that he can buy and it smells very good. But אויב נישט, אויב ער האט עס נישט, אדער נישט זיכער וואס די וואס די וואס די צו עס שמעקט גוט אדער נישט, מעג ער עס שמעקן פארדעם, פאר ער מאכט די ברכה, צו זיכער מאכן אז ס'שמעקט, הוא הדין אויב א מענטש האט let's say his nose, he has a nose problems, COVID or whatever it is, קען ער טעסטן זיין נאז און שמעקן די זאך צו זען צו ס'שמעקט כדי צו וויסן צו קען מאכן א ברכה, אבער געווענליך דארף מען מאכן א ברכה עובר לעשייתן, אונז האלטן דא רט"ז סעיף א'. און דאס יא, און מ'לערנט ארויס אז מ'לערנט ארויס פון כל הנשמה אז ס'איז דא עפעס א נשמה'דיגע type of זאך וואס דאס איז א שמעק. עד שיברך, יא דכתיב ויקרא כל נשמה תהלל קה, דמשמע אף שאף הנשמה תהלל את הנאתה ואיזה הוא דבר שהנאה שהנשמה לבד הוי אומר זה הריח. עד שיברך, וואס איז געשטאנען עד שיברך? אז מ'דארף מאכן א ברכה פארדעם, הברכה מובאת לקמן בסעיף ב', ס'גייט זיין אז יעדער, ס'גייט זיין אנדערע זאכן גייען האבן אנדערע ברכות, ס'גייט זיין בורא עצי בשמים, בורא עשבי בשמים, בורא מיני בשמים, בורא און הנותן טוב, א גוטע ריח און פירות, מ'וועט שוין זעהן אלע ברכות שפעטער בעזרת השם יתברך. קודם שיריח, דבעינן, עובר לעשייתן דארף זיין אזוי ווי אלע מצוות, וכמו באכילה ושאר מצוות, כתבו אחרונים, דאם שכח והריח בלא ברכה, ער האט געמאכט א שמעק, ער האט געשמעקט פאר ער האט געמאכט די ברכה, ונזכר לאחר שגמר מלהריח, ער האט שוין געענדיגט און ער פלאנט נישט ווייטער צו שמעקן, איז הפסיד ברכתו, כמו באכילה לאחר שגמר מלאכול שהפסיד ברכתו ראשונה, כמו שנתבאר בסימן קס"ז, סעיף ח', אויב האט שוין געשמעקט שוין דערנאך, it's too late, שוין נישט דא וואס צו טון. זאגט די הייליגע so וואס איז די דין לגבי איינער וואס שמעקט א בשמים let's say וואס מ'דארף מאכן א ברכה אויף דעם, let's say someone goes to duty free און ער שמעקט זאכן דארט וואס let's say let's say מ'דארף מאכן א אפשר דארף מען נאך זעהן צו מ'קען מאכט א ברכה אויף perfumes אזעלכע זאכן אבער let's say מ'מאכט יא, דאכט זיך אזוי האלט ר' עובדיה יוסף אז מ'מאכט יא א ברכה אויף דעם, איז אויב לאמיר זאגן כ'מיין אזוי. כ'מיין חזון עובדיה נישט עובדיה ביאמער, הא? אפשר בורא מיני בשמים. מיר זעהן, מיר זעהן, כ'האב נישט יעצט נאכגעקוקט, ס'ליגט מיר אין קאפ אין חזון עובדיה האט ער א תשובה אויף דעם, און איך מיין אז ער וויל, איך האב עס געזעהן לגבי לגבי הבדלה, די שאלה דארט איז צו מ'קען מאכן אויף דעם הבדלה. דאס הייסט א מענטש מאכט בשמים דארט, איז ער זאגט אז א פרויערישע בשמים איז אפשר איז א פראבלעם. Because אפשר ס'הייסט אזוי ווי א ערווה type of thing, ס'פאסט נישט, איך ווייס וואס, מאכן א ברכה אויף דעם, אויף א מצוה, אבער אבער א man's perfume האלט ער אז מ'קען, קען זיך דאס האלטן אז נישט. מ'דארף, פארוואס פארוואס זאג איך מ'דארף נאך נאכקוקן ווייל די דין איז אז אז מ'גייט מ'דארף נאך מברר זיין פארוואס אז מ'לייגט everybody knows די טאביק right you put א שמעק אין די טאביק איז די דין איז אז מ'מאכט נישט קיין ברכה פארוואס איז יענץ אנדערש דאס בין איך נאך נישט יעצט אויף די second 100% זיכער דארף עס נאך איבערחזר'ן צו זיכער מאכן די reason. Could be דארט איז די שמעק קיינמאל גארנישט געווען דא הייסט יא אז עפעס איז די שמעק אבער I don't wanna סתם talk so לאמיר עס לאזן יא. קיצור איז ער somebody goes into duty free and let's say smelling all types of perfumes איז די דין איז אז ס'איז דא וואס רב שיינבערג האט געזאגט שטייט ווערט געברענגט אין זאת הברכה אז ער דארף עס נישט שמעקן ווייל ער זוכט עס נישט יעצט צו שמעקן, ממילא ער וויל נאר וויסן וועלכע איז גוט וועלכע איז נישט גוט, and he's not even sure which is good, האט רבי יעקב פישער געזאגט ניין, מאכן א ברכה, דו גייסט יעצט שמעקן זאכן וואס דו ווייסט נישט וואס וואס דו גייסט, וועלכע דו ווילסט קענסטו מאכן זאלסטו מאכן זאלסטו מאכן א ברכה. זאגט די הייליגע משנה ברורה, סעיף קטן ד', אבל לאחריו מאכט מען נישט קיין ברכה, דלא תקנו ברכה אחרונה רק באכילה ושתיה ולא בריח, מען מאכט א ברכה אחרונה נאר אויף עסן, אבער נישט ביי שמעקן, שהנאה מועטת היא, שמעק הייסט הנאה מועטת, ממילא מאכט מען נישט קיין ברכה, דא אין שער הציון ברענגט ער דאס א רש"י, ס'דא נאך א טעם ברענגט די טז, די טז איז ווייל ס'הייסט אזוי ווי נתאכל המזון, די מזון איז שוין אינגאנצן געענדיגט, ס'הייסט ווען דו מאכסט א שמעק, שמעקסט עס, יא, האסט הנאה געהאט, now now איז וואס? ס'איז שוין דערנאך. יא, זיי ברענגען, ס'איז דא אנדערע וואס ברענגען אנדערע ענדליכע סברות, אז א מענטש קען שמעקן א גאנצן טאג און never enough, he's never זאט פון עס, כאילו, מיט וואס מאכסטו זאט? ווען דו סייז, דו ווילסט שוין נישט, דעמאלטס ביסטו over, there's no זאט, right? ממילא האסט קיינמאל נישט כאילו געהאט פון דעם, ס'איז ענדליך אזוי ווי די טז. רש"י זאגט ווייל ס'איז א שוואכע הנאה. כתבו הפוסקים. הא? Want to say something? כתבו הפוסקים, היו לפניו שתי ברכות, אחת של טעם, ס'הייסט האט עפעס צו עסן, ואחת של ריח, איז נוטל תחילה המין של טעם, בימינו מברך עליו, לפי שהיא חשובה שנכנסת בגוף, מאכט ער ערשט אויף די זאך וואס האט א טעם, א taste, ווייל ס'גייט אריין אין זיין גוף, ואחר כך נוטל את הריח ומברך עליו. עוד נתבאר בפוסקים, דדווקא הריח תקנו חכמים, ולא הקול, דווקא אויף א שמעק, און נישט אויף א קול, ס'הייסט האט א שאלה דא, אפשר רוצה לומר בשומע קול נעים הערסט א גרויסע חזן, כ'ווייס, חזן לעמער אדער חזן what's the guy's name again? פישל, און ער מאכט די גרויסע חזנות דא, און דו האסט זייער שטארק הנאה, איז די שאלה איז פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה אויף הנאה? איז אויך די תירוץ איז אויך שאין בו ממש, וכן לא תקנו ברכה על רחיצה וכדומה, מען מאכט נישט קיין ברכה אויף זיך וואשן, א מענטש וואשט זיך און א מענטש האט שטארק הנאה פון דעם, משום דאין נכנסין לגוף, דארט די ווארט איז אז ס'גייט נישט אריין אין א גוף. יעצט איז דא א שאלה אויף ברכת האש, יא, פייער, דאס אז מ'מאכט אש, יעדעס מאל א מענטש האט א פייער, און ער צינדט אן א פייער ווארעמט זיך אן, די זעלבע מין געדאנק, פארוואס מאכט ער נישט א ברכה? די מגן אברהם זאגט די זעלבע זאך, וויבאלד ס'איז הייסט נישט קיין שטארקע הנאה, ס'גייט נישט אריין די גוף, די זעלבע type of סברה. אונז ווייסט מען אבער דאך יא אז מוצאי שבת מאכט מען יא. און here דען דא איז פרעגן אויף אור, אויף ליכטיגקייט, מאכט א ברכה, צו מאכט א ברכה אדער נישט, one at a time. איז דאס דא וואס טענה'ן ביי אש, די האלט ער מ'מאכט נישט קיין ברכה, איי מ'מאכט א ברכה מוצאי שבת, ווייל דארט מאכט מען נישט אויף הנאת האש, דארט מאכט מען אויף די בריאה פון אש. ווייל די אייבערשטער האט באשאפן מוצאי שבת די בריאה פון אש, דעמאלטס האט אדם הראשון צוזאם געהאקט ביידע שטיינער און עס איז געווארן אש, מאכט מען אויף דעם מוצאי שבת א ברכה. הוא הדין, מען זאגט יוצר אור ובורא חושך, מען מאכט א ברכה אויף די ליכטיגקייט, דאס איז אויך, מען מאכט א ברכה איינמאל א טאג אויפן באשעפעניש פון ליכטיגקייט, אייבערשטער באשאפן, דער אייבערשטער איז מחדש יעדן טאג די אור, מאכט מען א ברכה אויף דעם, אבער דאס הייסט ווייטער, מען מאכט א ברכה אויף די אור און נישט אויף די און נישט מאכט אויף די באשעפעניש און נישט אויף די ליכטיגקייט. יעצט דא לגבי די קול וואס ס'שטייט דא איז דא אסאך אנדערע סברות וואס כ'האב געזען דא אז די די יעבץ אין ספר מורה קצירה ברענגט א גמרא און די גמרא זאגט אז מ'קען נישט מאכן א ברכה אויף די קול און ער ברענגט עפעס א גמרא אין סוטה מ"ח און ער זאגט בפרט משחרב בית המקדש וואס האט זיך געענדיגט די שיר דאס איז אז מען דארף, מען טאר שוין נישט עכט זינגען אויף, יא, מען דארף וויסן ווען ס'איז דא די היתר, איז אוודאי, אזוי ווי זיי זאגן איך נו שירה שיר השם, די עיקר שיר איז זיין מענטשן ווען די בית המקדש וועט קומען, עט זיין מורא'דיג שיין געזינגען, and we might אפשר צבי עט זיין part of the choir אדער part of the players, because he's a לוי. זאגט ער אפילו איך הער עס במקום מצוה let's say איך הער א חזן זינגט ביים דאווענען אדער איך הער עס אין א מצוה ביי א חתונה צו whatever א פאל ווי let's say וואס א מצוה מען מעג, זאגט ער דארט אויך. קען מען נישט מאכן א ברכה זאגט די יעבץ פארוואס? ווייל מצוות לאו נהנית ניתנו ממילא קען מען נישט מאכן א ברכה אויף דעם. קיצור, okay. די ספר יוסף, יוסף את אחיו, ער וויל זאגן א אנדערע סברה, ער וויל טענה'ן אז א סברה איז אז דו מאכסט א ברכה יענער גייט זיך נעמען זינגען דא, יא let's say before די show, יעצט מאכסטו א ברכה און יענער נעמט זיך נישט זינגען, אבער יענער גייט אה, קענסט נישט, עס וועט זיין א ברכה לבטלה. טענה'ט ער אז מ'קען נישט מאכן ווייל ס'איז תלוי בדעת אחרים וואס יענער גייט טון. לויט דעם אפשר די חזן לעם אליין אבער האט זייער שטארק הנאה אז מען אז ס'הערט זיך זיין קול. יא. אפשר קען ער מאכן א ברכה און מוציא זיין די גאנצע עולם. Okay. זאגט די הייליגע מחבר ווייטער, I don't know if we'll finish the whole the whole די סעיף, מ'וועט נישט ענדיגן די גאנצע סעיף, מ'זען ווי busy מ'קען גיין, נישט צו סאך, let's not overdo it. זאגט די הייליגע מחבר, אם זה סעיף בית, אם זה שיוצא ממנו הריח העץ, או מין עץ, מברך בורא עצי בשמים, אויב ס'איז א עץ, מאכט מען עצי בשמים, אין די כותל, a lot of places אין ארץ ישראל איז דא people that are very into it, זיי ברענגען, ס'איז דא איינער special, ער קומט מיט א גאנצע suitcase ביים כותל מיין איך, קומט יעדער, דאס איז זיין מצוה, ער קומט אן מיט עצי בשמים, מיט עשבי בשמים, מיט אלע מיני עשבי בשמים, מיט אלע בורא מיני בשמים, שטייט דארט און ווייזט פאר יעדעם איינעם, יעדער קען אהיים נעמען אסאך מאל, ער האלט זיך פריש. קיצור, אזוי איז דא איינער, און interesting, דער וואס someone וואס האט געהאט איין יאר זיין, ער האט געהאט א שלום זכר האט ער געהאט אויף. עס איז אויסגעקומען שבת, וואס די שבת איז געווען יום כיפור, so ער האט געדארפט האבן א שלום זכר, קיין מ'האט נישט דא וואס צו עסן, right? וואס קען מען טון? ער decided ער גייט איינקויפן אלע expensive שמעקעראציעס, עס האט זיך געטון דארט, הערסט וועלכע ברכה מ'דארף מאכן, און וועלכע ברכה ערשט, בקיצור somebody you never know where you get to this שאלה, און בעצם די שאלה קען זיין אויף מוצאי שבת, אבער בעצם קען מען שוין גיין to the גלייך אז לויט ביי אונז אשכנזים די דין מוצאי שבת מאכט מען אייביג בורא מיני בשמים, מאכט נישט קיין נפקא מינה וואס איז וואס, און די reason איז ווייל ס'איז טאקע דא הלכות און נישט יעדער קען די הלכות, not everybody learns דישי, און אבער נאר ממילא האט מען געמאכט איין ברכה פאר יעדעם איינעם דארט, ווייל דאס בעצם איז יוצא בורא מיני בשמים ביסטו יוצא אלעס. גייט יא. בורא מיני בשמים ביסטו עובר יוצא אלעס, וועגן דעם מוצאי שבת מאכט מען any מין מאכט מען בורא מיני בשמים, יא. אבער אויף מוצ אויף אויף עס קומען פרייטאג צו נאכט צום כותל און שמעקן, עס דארף מען וויסן די נפקא מינה, יעדע אין any אנדערע שלום זכר'ס אדער whatever עס זיין, דארף מען וויסן יעדעס מאל וועלכע ברכה, מען דארף וויסן אויף טאביק וואס די ברכה, מען וועט שוין זעהן, טאביק מיין איך דאכט זיך מאכט מען נישט קיין ברכה, לאמיר זעהן. איז אויב ס'איז א עץ מאכט מען בורא עצי בשמים, ואם היא עשב מברך בורא עשבי בשמים, ואם אינו לא מין עץ און נישט קיין גראז, כמו המוסק, איז מברך בורא מיני בשמים. וואס איז דער מוסק מ'וועט שוין זען. ואם היה פרי ראוי לאכילה אפילו ס'איז א פרי וואס איז מ'קען עסן, מברך הנותן ריח טוב בפירות, און דער מחבר גייט אויספירן דא, מ'מאכט נאר די ברכה נאר ווען דו נעמסט עס לשם פירות, אזוי אז א פירות שמעקט מורא'דיג געשמאק, איז אויב דו מאכסט א, אויב דו גייסט עס עסן, און די עיקר נעמען דא איז וועגן עסן, מאכסטו נישט קיין ברכה. אבער אויב דו נעמסט עס גיי ווייל דאס שמעקן, למשל א אתרוג, יא, עסטו נעמען צו שמעקן, עסטו מאכן א ברכה אויף דעם, נותן ריח טוב בפירות. יא, אויב דו נעמסט עס פאר שמעקן, יא. זאלסט מכוון זיין ווייל דו האסט א חשיבות נאר ווען דו האסט, ווען דו טוסט עס אלס שמעקן, און now we're gonna have to know what if let's say גייט דו נעמט א lemon אר אתרוג און ער שטעקט אריין בשמים יא פאר יום כיפור צו whatever people ווילן שמעקן, דארף מען וויסן די ברכה מאכט וואס טוסטו? זיי שטעקן אסאך ווען זיי שטעקן אריין בשמים אין די. right ווייל ס'איז דא בשמים דארט, הא? Let's see, I don't know. כ'מיין די עולם פירט זיך מאכט א בורא מיני בשמים אזוי ווי ער טענה'ט, ווייל בערך וואלט געזאגט די בורא מיני בשמים בעצם איז א כללית'דיגע type of ברכה, but we'll have to learn, I'm not hundred percent sure, מאכט ווייל ס'איז א כללית'דיגע ברכה און ס'איז דא דארט טאקע בשמים דארט, יא. זאגט די הייליגע משנה ברורה, אם זה, רצה לומר, כיצד מברך עליו ועל זה קאמר, אם זה, ס'הייסט ער וויל יעצט אדורכגיין וועלכע ס'איז, או מיץ אחד, או מין עץ, רצה לומר, אף על גב דלאו עץ גמור הוא, ס'הייסט אפילו דו נעמסט נישט קיין האלץ און דו נעמסט א שטיקל האלץ און מאכסט אויף א שטיקל הארטע האלץ א ברכה, די רכב וואס איז ווייך, מכל מקום, כיוון דמוציא עלול מעצו, ווייל ס'קומט ארויס מברך בורא פרי בורא עצי בשמים, עס קומט ארויס א א גראז פון דעם עץ, מאכסטו א ברכה בורא עצי בשמים. ס'הייסט אפילו לאמיר זאגן די בלעטל פון די עץ שמעקט אזוי געשמאק, מאכסטו א בורא עצי בשמים. הוא הדין אז ס'קומט אז ס'וואקסט אין א עציץ, יא אין א pot שאינו נקוב וואס האט נישט קיין לאך, some people have such די געוויסע זאכן וואס וואקסט אין דעם, איז אפילו לגבי א ברכה פון בורא פרי עץ איז דא א שאלה, אבער לגבי דין פון שמעקן מאכט מען אויכעט א בורא עצי בשמים. כמו המוסק, בלשון לעז, פיזם, ובשמים זה, בא מן החיה, דאס קומט פון א חיה, לפיכך מברך עליה בורא מיני מזונות, בורא מיני בשמים, הא? קומט פון א חיה, יא. ודע, שהמוסק זה, יש שם שבא מזיעת חיה, עס קומט פון די פון די שוויץ, יש שם שבא מדם של חיה אחת, שמתקבץ בצווארה, ס'קומט זיך צאם דארט דם, ואחר כך מתייבש ס'ווערט אויסגעטריקנט ונעשה בושם ס'ווערט א שמעק, לפי סברה זו האחרונה, יש שרצו לאסור על כל פנים דאס איז בכדי להתאים בריחו את התבשיל, די דם אסור באכילה, היינט לייגט מען גראדע אויך אריין יא cloves, אסאך מענטשן לייגן אריין אין עסן, אבער מ'זעט אסאך מ'האט אריינגעלייגט אין, פאר צייטן זעט אויס מ'האט אריינגעלייגט אין יין און אסאך אנדערע עסנס האט מען אריינגעלייגט אלע מיני type of סמים, איז people put it into foods. זאגט ער אז דער דין האט א דין ווי די דם, אסור באכילה. זאגט ער והרבה פוסקים, ס'דא אסאך פוסקים זענען מתירים. פארוואס? אפילו לא עשית בגדילה, דאזלינן בתר השתא. והשתא לאו דם הוא, זיי גייען נאך יעצט און זיי זאגן יעצט איז נישט קיין דם אלא עפרא בעלמא, כ'האב עס געמאכט אויס, די זאכן ווערט אויס אינגאנצן פון א עסן, אויס דם, און ס'מאכט נאר, ווערט נאר א שמעק, ממילא מאכט מען אויף דעם נותן ריח טוב. ועיין באלי' רבה שמברך להורות כדבריהם. so according to this מעג מען עס יא אריינלייגן אין עסן? יא, לויט די שיטה, דאס איז א טעת, פרי חדש און אנדערע אלי' רבה, אחרונים. פרי מגדים פשוט ס'איז מצד גם כדי יש לסמוך על דבריהם להקל אף לכתחילה ביש שישים כנגדו בתבשיל. אז נאר ווען ס'איז דא זעכציג קען מען עס אריינלייגן אין א תבשיל. so this sounds like א הלכה בעצם וואס איז נישט אזוי נוגע, און בעצם דאס איז א very נוגע'דיגע באוויסטע הלכה. פארוואס? ס'דא א דין ביי gelatin, יא? there's a different word it's also called, I forgot what it's called, some places they don't call it gelatin, they call it עפעס א אנדערע. הא? maybe. so די דאס איז א באוויסטע זאך וואס מען וואס מען מאכט און דאס. מעקסט אין אלע candies, ניין? אסאך candies איז דא, ס'איז דא ס'דא אסאך עסנס וואס איז דא, ס'איז Jell-O they used to make only פון דעם. real gelatin קומט אבער פון right. so אסאך gelatin אזוי, די רבי חיים מוזר, יא נישט די, ס'דא די היינטיגע רבי חיים מוזר, כ'רעד די פריערדיגע רבי חיים מוזר, די ערשטע, און האט א תשובה איז אויף דעם זייער באוויסטע תשובה, דא he's the first וואס האט עס מתיר געווען, פארוואס האט ער עס מתיר געווען? ער האט ארויס געברענגט פון דא, ער האט געזאגט אזוי ווי שטייט דא די מוסק, דאס איז א היתר, דאס איז א איסור'דיגע זאך, ס'קומט פון דם פון א חיה, right? אדער whatever ס'איז, מ'מאכט עס אויס ס'ווערט עפרא, ווערט עס אויס, כ'האב געמאכט אויס די פריערדיגע זאך, ווערט יעצט א נייע זאך, ווערט עס מותר. האט ער געוואלט טענה'ן, דאס וואס איז איינע פון זיינע שטערקסטע טענות, אז די gelatin וואלט מען געמאכט אמאל פון ביינער, ביינער פון בהמות, מ'האט געמאכט usually אבער די פראבלעם איז געווען מ'האט עס געמאכט פון חיה, פון בהמות וואס איז געהארגעט דורך גוים, וואס איז אלץ געווען נבילות, there wasn't any kosher gelatin ממילא וואס טרייפות האט ער געטענה'ט אפילו עס איז טרייף אפילו עס איז א נבילה מאכט מען אויף דעם קען מען קען מען עס איז עס כשר פארוואס ווייל ס'ווערט עפרא חוץ פון דעם האט ער געהאט אנדערע סברות א א דין א שאלה פון יורה דעה דא א דין מיין איך כ'מיין ס'איז אין צדיק ט' וואס מ'רעדט דארט פון ביינער ביינער אפשר האט עס א אפשר האט עס א טעם אפשר נישט אזא מין זאך ממילא האט ער נאך אפאר צדדים דאס איז זיין זאך. I guess the OU פסק'נט like him. אה, good שאלה, די תירוץ איז ניין. so, אין די nineteen hundreds וואס די אנגענומענע פסק, okay, וואס גאנץ וואס גאנץ אנגענומענע פסק. אין בערך nineteen fifty איז רב סילווער וואס אין אמעריקע מיט מיט אסאך אנדערע גרויסע רבנים, צום סוף האבן אלע רבנים גע'אסר'ט וה OU בכלל, okay, OU למעשה אסר'ט עס. זיי האלטן אז ס'איז נישט כשר. עד היום הזה. אה, well don't let's not get what's it called, that means די פריערדיגע gelatin that was made פון חיות, די תירוץ פון חיים עוזר האבן זיי אוועק געלייגט ווייל זיי האבן געהאלטן אז אפילו חיים עוזר וואלט אויך גע'אסר'ט, פארוואס? ווייל זיי האבן אנגעהויבן צו מאכן די gelatin נישט נאר פון די ביינער אליין, זיי האבן געמאכט פון די skin אליין, און skin אליין, די הויט האט א אנדערע דין, און אויך זיי האבן אנגעפאנגען צו מאכן אין גרויסן פון די פעטנס פון חזיר אדער פעטן די הויט פון חזירים, ממילא וואס אז גאר אסאך עכטע עכטע טרייפס, נישט קיין שאלות, נישט קיין what's it calls, און זיי האבן געהאלטן אז ס'איז נישט דא די אנדערע צדדים, נאר נאר די חלק אז מ'האט געמאכט עפרא דארעא, די עפרא אליין האט דער חיים עוזר אויך זיך נישט מצרף און אליינס. Right, דערנאך איז די skin האט אויך א דין ווי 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 פלייש אליין, נישט אזוי ווי ביינער, ס'האט נישט די צירוף. בקיצור, they threw away all די צירופים, ר' משה, ר' אהרן קאטלער האט אין משנת אהרן א תשובה אויף דעם, און רבי סילווער דאכט זיך האט אויך, רבי סילווער דעמאלטס was making א בהלה וועגן דעם. און מ'האט עס גע'אסר'ט. די שאלה was די רב, this רב was א רב אין א candy factory was Barton Candy Company, his name was נחום צבי קארמיל I think, און ער האט געמאכט א בהלה, חלק פון דעם איז אז זיין שאלה איז געווען דארט צו ס'איז פליישיג צו נישט פליישיג, sometimes א person זעהט אז ס'שטייט אז ס'איז gelatin און איז פארעוו, נישט קיין סתירה, ס'קען זיין אזוי, היינט למעשה איז דאס two ways to make it, they make it אדער דורך kosher fish, יא אזוי ווי דו האסט געוואלט זאגן אז היינט מאכן זיי שוין אסאך פון פיש פון כשר פיש, אבער דארפסט וויסן אז ס'איז כשר, און נאכדעם איז דארף מען, אדער ס'איז דא וואס מאכן עס פון א כשר'ע שחיטה, וואס דאס איז נישט אזוי what's it called, ס'קען אמאל יא זיין, און אפילו ס'שטייט פרווה מיינט נישט אז ס'איז נישט געמאכט, ווייל פרווה האט א אנדערע מין חשבון, okay? יעצט אין ארץ ישראל שטייט אז אין די רבנות אז קען מען זען אמאל אמאל ס'שטייט דארט כשר לאוכלי gelatin, so און ווען ס'שטייט די ווערטער מיינט דער וואס עסט עס מיינט דער וואס האלט אז ר' חיים עוזר וואלט עס ווייטער מתיר געווען, so יענער זאל וויסן די OU זאגט אז ס'איז נישט גוט, און all these גרויסע רבנים האבן געזאגט אז ס'איז נישט גוט, okay? So it's a very such a thing you gotta stay stay far from it. מאך kosher. ס'דא ס'דא kosher, ס'דא אסאך kosher. דאס a lot of them is made פון פיש אדער kosher בשר, ס'דא דו האסט כשר'ע ביינער. דאס הייסט פון א געשאכטענע געהעריגע what's called. ס'דא אזא זאך. Anything that I missed? און דער פון די בהמה איז יא איז עס פליישיג? כ'מיין, כ'מיין אפילו ווען די בהמה איז אסאך מאל נישט פלייש ווייל אסאך מאל איז עס זייער זייער ווייניג אדער אנדערע חשבונות עס האט נישט קיין טעם. So that's why they would what's it called אבער דער משנת רבי אהרן ענטפערט אים דא צוריק אז אפילו לגבי די דאס זאל איך נאך אלץ אסר'ן, איך זאג עס הייסט אז ס'הייסט אפשר טרייף, לגבי פלייש זאל איך דאך מסכים זיין אז זיכער אז מ'ווערט אז ס'בלייבט פרווה. און לגבי איז עס למעשה אויף געוויסע זאכן let's say א חולה שאין בו סכנה, א מענטש דארף פרעגן א רב, א מענטש האט א שאלה אמאל צו there's a lot of gelatin not kosher ones, capsules אדער gel אדער gel whatever it's called, עפעס א name, there's a name they call it, like a gel type of capsule, some of them made of gelatin, so א person has to פרעג אויב ער דארף נעמען אזא מין זאך, א vitamin אדער medicine דארף ער וויסן, כ'מיין אז די אנגענומענע פסק איז אויב ס'איז א חולה שאין בו סכנה, that means נישט אז ער פילט נישט אביסל גוט, האט די דרגה פון חולה שאין בו סכנה, ער פילט ווי זיין גאנצע גוף איז שוואך, ער פילט ער דארף אריינגיין אין בעט, מיין איך פארלאזט מען זיך. מען דארף אויך וויסן וואס די דין איז אז מען לייגט עס דא היינט וואס מען לייגט אונטער די צונג, קען אדער זיין אביסל ערגער, לייגט עס אונטער די צונג עס צולאזט זיך דארט, because הייסט אפשר מער א דרך אכילה, some people נעמען די אלע זאכן און they wrap it up in papers און they swallow it down, ס'זאל נישט הייסן קיין דרך אכילה, ווייל זיי האלטן אויב מען נעמט אויב דו עסט עס מאכסט עס כאילו א דרך אכילה. בקיצור, if someone has such a שאלה should ask your local rabbi, זאל אייבערשטער העלפן we should all be געזונט און שטארק, מען זאל הערן גוטע ניגונים, מען זאל האבן זיך אייביג געשמאק צו וואשן, און אייביג געשמאק שמעקן, און ס'זאל אונז גיין גוט. און כשר gelatin.